Ram mi cuc ɛ ŋa̱c. Ram mi cuc cuɔ̱c ɛ ŋa̱c. Amen. Ram mi tëk yam. Ram mi cuc cuɔ̱c ɛ ŋa̱c. Thilɛ ram mi cuc cuɔ̱c ɛ ŋa̱c. Kuäär ciɛ gɛt. Rɛy bɛ cä mi di̱i̱t. Ciɛ thilɛ mi cɛ ran. Ciɛ thöm ni thöm dee kɛ kui̱dan. Amen. Thilɛ ram. Thilɛ ram bi ji̱ ŋɔ̱c ɛ nɛ. Thilɛ ram bi cuc ɛ ŋa̱c. Thilɛ ram. Thilɛ ram bi cuc cuɔ̱c ɛ nɛ. Kuäär ciɛ gɛt. Kuäär ciɛ gɛt. Rɛy bɛ cä mi di̱i̱t, kuäär mi di̱i̱t. Cɛ thil mi cɛ ran. Cɛ thöm ni. Cɛ thöm ni, cɛ kɛ kɛ kui̱dan. Thilɛ ram. Thilɛ ram bi ji̱ ŋɔ̱c ɛ nɛ. Thilɛ ram. Thilɛ ram bi cuc ɛ ŋa̱c. Thilɛ ram bi cuc cuɔ̱c ɛ nɛ. Kuäär ciɛ gɛt. Kuäär ciɛ gɛt. Rɛy bɛ cä mi di̱i̱t, kuäär mi di̱i̱t. Cɛ thil mi cɛ ran. Cɛ thöm ni. Cɛ thöm ni, cɛ kɛ kɛ kui̱dan. Thilɛ gɔɔy mi kɔn jek. Thilɛ gɔɔy mi kɔn jek, mi kɔn ɛ piny kɛnɛ kuäär. Kɛnɛ kuth mi diɛɛr kui̱dan, wec mi wänɛ kä jɛ. Thilɛ gɔɔy. Thilɛ gɔɔy mi dee kɔn ɛ jek. Mi wä kɔn. Mi wä kɔn kɛ piny kɛ kuäär. Kɛnɛ kuth. Kɛnɛ kuth mi diɛɛr kɛ kui̱dan. Kui̱dɛ ti kɔnɛ. Kɛnɛ ti kɔnɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ kɛ. Kɔn cäŋ nyam mi bɛc bɛc Ruth Kuɛth Jaak. Kɛ kui̱dan cu ba naath. Amen. Kɔn cäŋ nyam mi bɛc bɛc Ruth Kuɛth Jaak. Kɛ kui̱dan cu ba naath cäŋ jɛ guɛy kɛ jɛ wär kɛ jɛ kɛ rɛy. Kɔn cɛ biɛt. Kɔn thok kɛ lɛn. Amen. Cɛ thok mi tëk kɛ kui̱dan. Bi bɛrɛ. Kɔn cäŋ nɛ. Kɔn cäŋ nɛ nyam mi bɛc bɛc Ruth. Kɛ kui̱dan. Kɛ kui̱dan cu ba naath cäŋ. Wec kɛ jɛ. Wec kɛ jɛ wän kɛ ba rɛy. Kɔn cɛ biɛt kɔn nɛ thok kɛ jɛ. Ɛn kuäär kɛ Ruth mi bɛc mi kɛ ɣöö ɛ bɔr piny kɛ ri. Kɔn cäŋ nɛ. Kɔn cäŋ nɛ nyam mi bɛc bɛc Ruth Jaak. Kɛ kui̱dan. Kɛ kui̱dan cu ba naath cäŋ. Wec kɛ jɛ. Wec kɛ jɛ wän kɛ ba rɛy. Kɔn cɛ biɛt kɔn nɛ thok kɛ jɛ. Ɛn kuäär kɛ Ruth mi bɛc mi go̱o̱r mi kɛ ɣöö ɛ bɔr piny kɛ. Ɣɔn. Ɣɔn kɛ ɛ ŋa bi jaa juɔth kɛ bɔr. Ɛ jɛ ruac kɛn bi ci li̱w kɛ kui̱dan kɔn ci dueeri. Kɛn bi dueer kɔn a kɛ jɛ ben kuäär mi ci lo̱c jaa. Cäŋ mi kɛ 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 jaa kɛ bɔr. Kɔn cɛ tiɛt kɛ thok kɛ kui̱ ni dan. Kɔn cɛ tiɛt kɛ thok kui̱ ni dan. Kɔn cɛ tiɛt kɛ thok kui̱ ni dan. Kɔn cɛ tiɛt kɛ thok kui̱ ni dan. Kɔn cɛ. Kɔn cɛ tiɛt kɛ thok kɛ kui̱ ni dan. Cäŋ ni mɛ kɛ bɛ ni cɛ dan. Cɛ mɛ. Cɛ mɛ ni cuɔy kɛ nhɔk kɛ kɛ kɔn. Kɛ lia̱a̱dɛ. Kɛ lia̱a̱dɛ cɛ kɔn luny yɛn na. Kuäär. Kuäär cuɛ tëë kɛ thok kɛ kui̱ kɛ da̱a̱. Cäŋ ni mëë. Cäŋ ni mëë cɛ ben bi cɛ la̱a̱. Cuɛ ben ni cuɔy kɛ nhɔk kɛ kɛ kɔn. Kɛ lia̱a̱dɛ. Kɛ lia̱a̱dɛ cɛ kɔn luny kɛ ri. Gua̱a̱ lɔŋ mi ci lɔcdu tɛth ɛn walɛ di̱t kuäär kun pa̱tän ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱t ko̱o̱k kɛ ŋa̱a̱k. Gua̱a̱ lɔŋ ɣän tëë cäŋ kɛl kä ɣän Friday ci nɛ wä dol wal. Tëë kɛ nyam ci nɛ wä jek nyam wä ni bec jɔk ɛlɔ̱ŋ. But kɛ ɣöö ŋäth kɔn kuäär kuth nyam wä tɛmɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ gua̱a̱ kärun ba luny ni jɛ duel wal. Ku bi ni mɔ. Ma ni ba kɛ tɛmɛ. Lar jɛ ni. Ɛ jɛn ni. Ɛn cɛ mi biɛt bä jɔw rɔ kam ni nhial ɛn cɛ ka kɔn ɛ cɛ ti. So riet kɛl mi cɛ wul ɛn nɛn tɛmɛ ɛn mɔnɛ ɛ wä riɛm Kritho. Ci ruac Kuɔth ku lar nɛ kɛ ji̱ Ibru cɛ wä bi ŋuan kual a riet wä rɛw diɛn ɛ jɛn ni. Ɛ jɛn ni kä mëë ci Kritho cu gua̱a̱th kɛ rɔ ni kɛɛl kɛ wä. Kɛ kɛn naŋ rim dee kɛn rueeth ala muc na wä naŋ ni rim dee. Kɛ kui̱c mɔ cɛ kɔn kɛn dueeri kɔn. Kä kɛ rim dee kɛn a thäk ŋɛn ni nyɔɔk tin ca wä kɛ pa̱ny nyuɔn. Cɛ kɛ diaal ca gɔw kɛ ci gɔw rac. Kä bi ram Kritho ku lan mi ni̱ni. Jɛn cɛ rɔ thok ala yiëë mi duŋ gua̱a̱ ala muc mi thil mɛɛn kä Kuoth. Kä bi ram dee loc kɔn ca gɔw. Cu dee cu lɛn ku nɛn i̱ tek kɛ. Rɛy ri̱ŋni cɛ rɔɔdɛ gɛr. Rɛy buɔth cɛ rɔɔdɛ gɛr. Rɛy tɛth kä lɔaac cɛ rɔɔdɛ gɛr. Rɛy thil gɔɔyä mi di̱i̱t cɛ rɔɔdɛ gɛr. Yɛn tëë thi̱n inɔ thil mi wanyɛ wi̱i̱ kɔaŋ kuäärä. Kɛ ɣöö ku thilɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Amäni ji̱n mi pal ci pal kɛ ɣöö bi Kuoth gɛr. Haleluya. Amen. Ci kɔn pal kɛ ɣöö banɛ Kuoth gɛr. Ci kɔn wiee nhiam Kuɔth Nhial kɛ laŋ kɛ ɣöö banɛ Kuoth gɛr. Mi pal i̱ pal i̱ kɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu gɛr. Haleluya. Amen. Ŋäcni jɛ mi ci ben rɛy duel Kuɔth a bi ben pal ɛ ji̱n bi rɔ gɛr. Ji̱n bi lɔcdu bi thiëëk ɛ Kuoth kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ mi ci ben yar. Ci laar ɛ dee kɛ ɣöö bi ben pal bi rɔɔdu gɛr. Mi wi̱i̱ rɔɔdu gɛr bi tin ca guir ɛ Kuoth kɛ kui̱ tekädu bikɛ cu nɛn kɛ bikɛ receive. Amen. Pal tekä. Nɛy ni wan la kuan na confuse pal tekä pal na kɛ kui̱ South Sudan. Pal tekä ɛ kui̱du. Kɛ ɣöö puɔ̱ny ran tëëkɛ ti la rɔl rɛy ran. Tëëkɛ ti rɔl kɛ ti go̱o̱rkɛ ɛ ciaŋ ran. Juey rɔlɛ. Thil dapä rɔlɛ. Thil ciɔɔr rɔlɛ. Duundɛ wi̱c puɔ̱nydɛ. Ɛn do̱r la wawa na pal ɛ kui̱ do̱r, do̱r ɛ ji̱n. Haleluya. Amen. Bi bä pal kɛ pal tekä kɛ ɣöö bi ciaŋ puɔ̱nydu kɛɛliw bɛ teti bɛ biɛt. Bi ruac Kuɔth, jɔw Kuɔth la ruac all along in ci liŋ. Biɛ tuɔɔk kɛ mi liŋ i̱. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä liŋ bɛ i̱ cu jiö do̱r go̱o̱r ni nɛmɛ kɛ go̱o̱r ni nɛmɛ kɛ go̱o̱r ni nɛmɛ bɛ cu lät kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö duŋ la gɛr kɛ Kuoth. David. Ŋäc kɔn a ram wan ca yi̱r Kuoth. Mëë cɛ rɔɔdɛ gɛr kä bä pal kɛ kui̱ gatdɛ. Cuɛ rɔ dup piny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ba gatdɛ ba päl ci gatdɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö mi ca lar Kuoth ca gɛr kɛn gat David kɛn ɛ ti. Haleluya. Amen. Duundɛ rɛy pal nɔmɔ kɛn ɛ David tiam. Kɛ ɣöö tëë ti ca ŋi̱i̱c kä David ɛ rɛy pal ɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ Kuoth kɛ ɣöö ba gatdɛ lɛ di ba gatdɛ ba pal jɛ. Mi bi̱i̱ rɛy luaak Kuɔth. Cu na la moc kɛ a ta̱ny ba i̱ biɛ ji̱n pal. Cu nyuak luban, cu teti, cu gui̱ni na. Ji̱n tëëkɛ mi go̱o̱ri wä bi rɔ gɛr kɛ wä bi kulɛ thiee kɛ ŋu kɛ Kuoth. How? Bi ri ben nhiam kua̱r, president, kuäär kua̱r. Kä tëëkɛ ti nyuɛyi. Kä ji̱n go̱o̱ri ba i̱ gɛr. Ŋu thäär na rɔ. Ma mi gɔaa i̱ cu bee. Mi ci nyuak kɛ luban kä class. How come mi ben nyuak kɛ luban nhiam Kuɔth Nhial? Kä ji̱n Kuoth a ŋä liŋ. Ji̱n ram mi la lɔk i̱ wä bi kɔk luban kɛ yom la̱t kɛ ciöt Jesus bi päl. Kɛ ciɛ gua̱a̱th luban nɛn. A gua̱a̱th Most High God. Hallelujah. Amen. Kɛ kui̱ mɔ ban ci wä rɛy riɛm. Cä na ba i̱ jiɔ pal nɛ lam na pal mi ci bi pal. Ram mi ci pal ba jiɛn a diaal ba ka̱m kɛ wan diɛn mi ca tëë gua̱a̱th mi thil riɛm. Wä rɔ kuany kä ram mɔ bi wä kɛ jɛ cieŋ bi lo̱k kuɛɛr kɛ jɛ. Bi nɛy lɛ bɛ cɔl i̱ pal ɛ kui̱dɛ na mɔ a lam mi bäär. Kɛ ciöt Yecu kuäär bi di̱i̱t. Sunday school malɛ. Gɔaa ɛn ci lɔcdɛ tɛth. Ni kɛ 2023 jɛn ɛ cuŋ ŋa̱ wan. Ŋa̱ ram kɛl luamɛ. Duundɛ walɛ cɛ jäl ala ram kɛl luamɛ. Jalɛ ala chosen generation kä Nairobi kɛɛliw. Tëëkɛ nɛy ti ba kui̱ li̱eth ɛ ji̱ gɔaa mar nɛn na ŋuan. Ji̱ gɔaa mar a lo̱k ni mɛ a liŋ i̱ yi̱n cäŋ lia̱a̱ jɛ luaadun dee nɛy ŋuan thi̱n. Hallelujah. Ɛn ɛ ciɛ duŋ gɔaa mar. Ɛ duŋ Nairobi kɛɛliw. Mi wi̱i̱ rɔɔdun ga̱a̱c cäŋ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kä gɔaa mar nɛn kɔn bi nɛy cam ji̱ bi nɛy cam. Hallelujah. Okay. Kɔn ruac kɔn kɛ riɛm. There is a power in the blood of Jesus. Ani jɛ, jɛ mi la nani ca kam yɛ ca gɔr ma yɔr. Nyɛ lan ca gɔr yɔ nya. Ma rɔ jɛ. Jɛ ni ja lɛ kä. Ca tuŋ ni kä dhim mɛ. Ca lan nɛ yɛ wur cɛ cɛ wur bör ma nɛ nyɛ bör. Ɛ jɛn mission in jal kɛ kä ɛ chosen generation in ci kuany Kuoth ɛ kuany kä Nairobi. Ca lat kɛ kui̱. Ɛ la nɛy ca nyɔk lat ɛ ma kuany. Bia kɔ la ŋa̱c ɛ ciɛ duŋ gɔaa ma. Kɛnɛ mɛ ciɛ duŋ nɛy ni ti ŋuɛ̈nɛ kä rɔ̱diɛn. Mi luɔ̱ŋ ni pal, pal kɛ kui̱ chosen generation. Mi luɔ̱ŋ ni muɔ̱ɔ̱c teni bi muɔ̱ɔ̱c kɛ kui̱ chosen generation kɛ bikɛ la kut. Mi luɔ̱ŋ ni luth, bi luth kɛ chosen generation. Hallelujah. Amen. Nɔmɔ go̱o̱r kɛ kɔn diɛn. Tämɛ a rɔ wä kui̱ nyam ɛ ca̱a̱r. Kɛ ɣöö nɛn kɛn dee kɛ luɛl. Kä kui̱ mɔ kɔn ruac kɔn kɛ riɛm. Kɛ riɛm ɛ kä kɔn wä kä riɛm Yecu. Tëë kɛ rim. Tëë kɛ rim ti ca tok ni kä tuk cä ɣɔaa. Mëë ci raan dueer rɛy kakä kä Eden raan cɛ li̱w. Ca raan thok raar ɛ Kuoth, kɛ Kuoth lo̱k mi ca raar ba lat ɛ ca bi lat. Thilɛ jɛ wac di neen. Cuɛ raan jɛ warar. Cu raan warar. Kɛ kɔn i̱ lɔc Kuɔth kä pek ɛ wal. Cua duɔ̱ɔ̱p rialikä kɛ ɣöö dee duer dee jɛ la lakɛ. Ni kä tuk cä mɔ waa jɛn la kɛɛl kɛ duer. Duundɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca rialikä ɛ ɣöö dee duer dee rɛ na la pälɛ. Ca bo̱o̱th pal ti di̱t. Ca rialikä kɛ ɣöö mi tekɛ mi cɔal i̱ yi̱k. Haleluya. Mi tëëkɛ ram mi ci duer a. Kɛ ɣöö thil li̱eŋ no̱o̱ŋ duer. Kä duer no̱o̱ŋ lia̱a̱. Mi tëëkɛ ram mi ci duer a. Bɛ jiɛɛn mɔ rɔɔdɛ moc kɛ mi tekɛ riɛm. Bɛ no̱o̱ŋ bo̱o̱th pal. Ba wä lat kɛ lo̱ni min ca rialikä kɛ kui̱ bo̱o̱th pal. Ba mi tekɛ riɛm ɔ mi ɛ dɛl kiɛ yam. Ba naŋ. Kɛ nhiam. Ɛ ka̱n cu rɛy kɛ mɛ duaŋ ɛ kɛ thaa kɛ ca wa thaa dhil in jiɛn. Ɛ tämɛ dhil cɛ rɔɔdɛ päl piny. Lɔ̱ŋ kɛ pal. Kɛ nhiam puɔ̱nydɛ ɛn riɛm dɔ̱ŋ di dɔ̱ŋ ci na dee ka̱c rɛy riɛm ba kɛ riɛm ɛ läŋu. Riɛm jɛn ɛ läŋu bi kɔn ɛ find out bɛ duer kulɛ wä wec di. Ala riɛm puɔ̱nydɛ. Jɛn ɛ sign of life. Hallelujah. Amen. Jɛn ɛ tek. Ɛn mi ci tekɛ riɛm mi ca lat kɛ riɛm ɛn mi wä tekä. Hallelujah. Amen. Ɛ jɛn tek riɛm ɛ tek. Mi ci duer lat bi tek wä go̱o̱r kɛ leŋu kɛ riɛm. Kɛ kui̱ mɔ bi jiɛɛn rɔɔd moc kɛ mi tekɛ riɛm. Tëë la naŋkɛ nɛmɛ dɛl kiɛ yäŋ man pɛlɛ kiɛ guuk kä nɛnɛ. Kɔ ti diaal tekɛ kɛ riɛm. Bi ɛ naŋ kɛ ɣöö ci duer ciɛ la. Bi ɛ nööŋ kuäär luaak Kuɔth ala bo̱o̱th pal. Ala gat Aron. Ba wä ŋot ɛn nɔmɔ. Ba riɛmdɛ ba la wä tuɔ̱ŋ ni. Da̱ŋ ŋuan kä leŋu kä yi̱k ba tha̱a̱ŋ riɛm ba tiɛɛl piny. Ba i̱ yio̱c ji̱n wälɛ i̱ ci puɔ̱nydu i̱ cɛ gɔaa. Bi jiɛɛn bi wä mi ci wä bi duer wä nyɔk ɛ läni. Bi rɔ bi lɛk ben bi riɛm nyɔk ɛ nööŋ. Nɔmɔ cuɛ jal kɛ kɛ, cuɛ jal kɛ kɛ, cuɛ jal kɛ kɛ. Amäni mëë cikɛ cop ni kä Mika. Hallelujah. Amen. Mëë cikɛ cop kä Mika. Am kɛn ta̱a̱ ɛ jäl kɛ na ɛ ruac kɛ göök. Mëë ci na cop kä Mika. Cu Mika cɛ ruac kɛ gua̱a̱m tɔt kɛ tin ca lar jɛ göök. Cu thil göök cɛ biɛt. Cukɛ kulɛ kɛ jɛ lat ɛmɔ. Mäni mɛ cikɛ cuk kä wilderness. Hallelujah. Kɛ go̱o̱r kɔn ɛ ka̱a̱k riɛm. Banɛ kulɛ ben kä riɛm Yecu ci kɔn ɛ dee ka̱p bak däär. Kɛ kui̱ ɛmɔ. Ɔ, Yecu tëë thi̱n. Duundɛ Yecu ka̱n ni ŋun. Ɛn ni nyɔk yɛ la dueeri bi nyɔk jiɛn a la ri ma tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn. Cikɛ original. Hallelujah. Amen. Cikɛ thuɔ̱k. Duundɛ ca lar ko la jak ji̱ kɛ gɔaa kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɔ kɛ gua̱a̱th tɔt ci luɔ̱ŋ jɔk ruɔ̱c dueer ɛmɔ. Amɛ bi̱i̱n ɛmɛnɛ kɛ mi tek riɛm ɔ kä ci dueerä la da̱a̱ bi̱i̱n ji̱ piny ma ji̱ gɔal. Kɔ duel ciɛ mar. Bi ri̱i̱ŋ a yaŋ a ji̱n di ci cɛ rɛ ta̱a̱ mɛ ca guay la gɔl ca nyuɔɔr a jiɛ ben pal. Ci ben pal a ciɛ go̱o̱r a lɛ kɛ a mi thot kɛ. La wä ni ji̱n rɔ ru moc kɛ mi ci nööŋ kɛ ru bi duer bi ben jakä thil. Ɛn gua̱a̱ mɔ ri̱i̱ŋ kɛ wä duk da̱ŋ rɛw. Kɔ dɔ̱ŋ di wee man dee bi di cɛ wä nɛ ni riɛn. Hallelujah. Ciɛ kɛ riɛn mi ci rɔ rɔ ca lɛ nɛ lät Kuɔth. Riɛn ci rɔ lɔ ca lɔ lät Kuɔth. Ala mi ɛ dɛl bala dɛl mi tɔt mi ka̱n tut. Hallelujah. Kä bala rɔ dɛl mi thilɛ dɛl mi ci tut. Ɛn ɛmɔ ɛ muc mi wi̱c wi̱c, ɛ muc mi ko̱k ko̱k, ɛ muc mi thil mɛn. Bɛ ŋu kulɛ lɛl bɛ dueer tin tekɛ mɛn rɛydu bɛ kulɛ juɔc raar. Banɛ ku ben ni mɔ jal ɛ jäl kɛ nɛy tëë jäl kä duk cä ɣɔaa. Diɛw jɛ canɛ ti thuny kɛ tɛ ram mi ben mama dit. Ai tɔ piŋ wun. Tɛ ram mi ben kä duk cä ɣɔaa mani Mika. sometime mɛ mi go̱o̱r kɔ ba liŋ lɔɔc ba dɛŋ a riɛk Yecu liŋ mɔ rot. Lakin duɔ̱ɔ̱r jɛn time ya nhök kɔn Kuoth kɛnɛ kɛ nyini. Pan Kuoth. Amen. Amen. Ram mi te kɛ ji̱th a jɛ liŋ mi la jiɛ Kuɔth ciɛ mi la jiɛ lo̱o̱ ma yɔɔ. Yes. Gɔaa kɛ kui̱ mɔ. Cu Yecu cɔŋ a yɛ riɛm mɔ thilɛ mi luth ana riɛm mɔ. Thilɛ mi gɔaa thi̱n. Cu Jɔ̱ɔ̱n cuɛ ben gua̱a̱th a lak ana. Mɛ lak Jɔ̱ɔ̱n a. Cuɛ wä nɛnɛ. Ëë ni bä yɛ lak kɛ pi̱w. Duundɛ ɣöö jɛ kɛ ram mi di̱i̱t mi a bɛ jɔɔkni. Jɛn bɛ yɛ wä lak kɛ ŋu kɛ Yiëë kɛnɛ mac. Cu ji̱ Sadusi cukɛ ben cukɛ thiec. Ca Jɔ̱ɔ̱n ca thiec. Ji̱n ɛ ji̱n gök kiɛ ji̱n ɛ ji̱ ram kɛɛl kɛnɛ ji̱ ca lar Kuoth mi ruac. Kɛ ɣöö kam go̱o̱r mɔ ci ɣɔw thil gök. Haleluya. Amen. Kä kɛn gaat Israel da̱ŋ wärɛ thil gök mi ca jɛ. Cu Jɔ̱ɔ̱n wee ɣän ciɛ ɣän gök. Ɣän jɔw ram mi ci ɣän ni dee dɔ̱a̱r riɛl a duɔ̱p kua̱r Kuoth gɔ̱r. Nɛy tëë ca lak kɛ pi̱w. Cɛ ta̱a̱diɛn ɛ preparation. Ala Jɔ̱ɔ̱n riɛl ni duɔ̱ɔ̱p kä. Cɛ ta̱a̱diɛn kɛ ta̱a̱ kɛ ni mi tɔɔt mi la lɛ mi ca. Gua̱a̱r naan cɛ go̱o̱r bɛ kuan bɛ ŋa̱c. Ɛ cɛ ŋuac kuan cɛ ŋa̱c, ɛ cɛ ŋa̱c ɣöö dee ti la kɛ thok kä. Kuän mi cɛ jɔk cɛ a lär ɛ wa̱a̱ndɛ, cɛ a lär ɛ ji̱thdɛ, cɛ a lär ɛ la lär ɛ nɛn kä thokdɛ. Mi cɛ mɔ la wä cia nɛ mɔ ɛ ɣöö kɛnɛ balance kɛnɛ ni ŋa̱c. Kui̱ mɔ ni cɛ ca lak ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ pi̱w. Kɛn mi ca wä jiök Yecu ɛ kuäär, bikɛ wä Yecu ɛ kuäär. Kɔ cikɛ tekɛ ŋäc mi tɔt. Cɛ run ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ cuŋ. They are not righteous. Hallelujah. Amen. Ɛn walɛ mi ti̱i̱ rɛy duëël wanɛ ca laŋ ji̱ kɛ pi̱w. An ji̱n ni bɛ ŋa̱l kɛ ji̱ gɔaa. Kɛ ɣöö duŋ gɔaa ɣöö dee na lak kɛ pi̱w. Ka lak la lak na kɛ thi̱n ni gua̱a̱mɛ i̱ bɛ cuŋ rum. Ci Yecu dee lɛ ben. Hallelujah. Amen. But ci Jɔ̱ɔ̱n a lat ɛ gɔaa ɛ lat ɛ yɛ kɛ pi̱w duundɛ ɣöö tëëkɛ ram mi a ben ni bɛ yɛ bä lak kɛ lɛ ŋu. Yiëë kɛnɛ mac. Amen. Amen. Kuɔnɛ ci Yecu ben. Mëë ci Jɔ̱ɔ̱n nɛn. Cu Jɔ̱ɔ̱n cuɛ wee nɛ nɛmɛ ɛ ram mi di̱i̱t. Ɣän cä rɔɔdɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö dee ɛ la wa̱a̱ kɛ dee kɛ lo̱ŋ cu Yecu jiök ji̱n ni lat. Mëë ci Yecu Jɔ̱ɔ̱n cɛ Yecu buɔ̱ny. Pälɛ Yecu, cu guuk ben ni nhial kɛ pua̱a̱r. Cuɛ nyuur weni, cuɛ nyuur wukɛ Yecu. Kä cu pua̱a̱r cuɛ rɔɔdɛ lɛ. Mëë la kɛ naath kɛ pi̱w ɛ Jɔ̱ɔ̱n, thilɛ pua̱a̱r mi cu ruac cu Kuoth. Haleluya. Amen. Duundɛ ɣöö mëë ci Yecu ben, cu pua̱a̱r rɔɔdɛ lɛ. Cɛ wä ni mɔ diɛn gat däk kɛn kɛɛl ka ɣɔaarɛ nhɔk. Ram wee ŋa̱c ciɛ li̱w bi te kɛ. Ruɔ̱n ɣöö ɛn Yiëë kɛnɛ mac däŋ rɛy riɛm Yecu. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ Yiëë dee rɛy riɛm Yecu. Thilɛ wee bɛ dee ben kɛ guuk a bɛ ben nyuur ni kä wuk kä Yecu. Yes. Amen. Amen. Why not? I want to. Okay. Riɛm Yecu tëëkɛ Yiëë kɛnɛ mac. Yiëë kɛnɛ mac kɛ lɛ wuni. Bi kulɛ jiɛɛn kä lam kɛ pi̱w. Kɔ ca kɔn prepare pastor thilɛ mi ca duer. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ diit, ca kɔn ŋi̱i̱c ɣöö Yecu guɔ̱ɔ̱r. Duundɛ mi thilɛ Yiëë kɛnɛ mac di nyɔk gat kɔn ɛ ba. Ɛn Yiëë ca wakɛ ciöt Gua̱n, Gat, Yiëë Kuɔth, Gɔ̱a̱r Rɔ, Anan, Diɔ̱k, Kuɔth Kɛl. La Muslimin wen ɛn la kɔn wä gat kɔn ti ɛn kɛ kuth ran diɔ̱k. Ŋuan jɛ ti kuth diɔ̱k wä ri nöm. Kɛn kɛ ti ca design ɛ wi̱i̱ lät kɛl. Ci Yiëë la lät ɛ thil Gat. Ci Kuoth lät ɛ thil Yiëë. Kɛn a diɔ̱k lät kɛ kɛl. Mi tëëk mi lät di bi dhil lät kɛ kɛn a diɔ̱k kɛl. Ala Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn a mac. Haleluya. Amen. Kuoth a mac. Ɣöö Kuoth mi ciɛ mac ben piny wi̱i̱ pa̱ŋ Sinai. Ci ŋut tëë cuɛ ben piny kɛ maar. Cär kä kɛ yɛ thaam mɔ go̱r kɛ lɛ ŋu go̱r kɛ ilac. Amen. A cäŋ mi jiääk dee na banɛ gat kä mi cäŋ bä mara kɛ tuk. La dɔlɛ bɛ lɔc na wä cäŋ mä ni cɔal Andrew Juice kan mi cä ki̱i̱t bɛ wä thilɛ mɔ gɔaa walɛ kä ni. Pan a kɔ biö ŋäc na mɛ ca guam tɔt. Hallelujah. Ɛ ilac, my friend. Bɛl bi rɔɔdu go̱r paracetamol ni te wi̱i̱ bäkɛ te kuɔr mi bo̱r kä bo̱r thok lua̱c. Dɔ̱ŋ thok bi guic bi cɛɛn. Kɔn ram mi dɔ̱ŋ thok mi tek. Kɛ riɛm Jesus walɛ banɛ thok dɔ̱ŋ. Amen. Ala Kuoth da̱a̱n kɛ lɔc. Mi go̱o̱ri yɛ bi do̱r gɔaa. Do̱r ji̱n jak rɔɔdu kɛ rɔɔdu tɛth. Do̱r a gat do̱r te cäŋ kɛ ji̱ kɛ. Do̱r a jiɛɛr an. Muɔ gua̱a̱m a do̱r a tɔɔt a muɔ tekɛ mal mal ma bi jiɛɛn ma wä ni kä ma wä rɛy do̱r kä South Sudan. Muɔ nɛ wä cuɔt kɛ gam. Mi nan can wä Kuoth a mac kä Kuoth a yiëë. Ruɔt a wä yiëë thilɛ bɔdɔ. Mi cäŋ li̱w kui̱ ja̱a̱ni a lɔc ci tɛth kɛ ji̱n ji̱n yiëë ci ji̱ ram. Hallelujah. Amen. Yes. Muɔ lɔc bi tɛth kɛ ci ja̱a̱ŋ li̱w alɔŋ ja̱a̱ŋ kɛ dee kua̱r Yecu. Yecu bi lɔc bi jiääk cɛ. Pali kui̱ ji̱ tɛɛr. Pal nɛ kui̱ ji̱ tɛɛr. Canɛ la lo̱k ni nɛ inɛ kɔn canɛ kɛ dee lo̱k. But tuɔm nɛ gɔɔy. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Mi nɔ kɔn. Wee jɛ den rɛ jɛ nya. Mari riɛm Yecu, mari yɛ tim kɛ jɛ thaŋ. Ala ɣöö cu bɔrten. Kɛ mi ni de tɔn ɛmɛ. Cu bɔrten, please. Mari Yecu la ɣöö run ɛ jɛn pek. Pek du mɛ ŋäc mari ɛ la Yecu. Lat ɛ määth kɔn ci nɛ go̱o̱ri biɛ lat ɛ bi nɛ liŋ. Kam bi nɛ Yecu, tämɛ Yecu kɛ kɛ ni da̱rɛ wä ti bä wä wi̱c jiath kä thilɛ go̱o̱ri mɛ doth. Cu do̱ri jakä doth kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛnɛ bä nɔmɔ ca tuɔk nya juɔkɔ mi ri yɔt piny. And then ca rɛydɛ mɛn go̱o̱r ni ɔ ji̱n kärɔɔdu bɛ riɛm Yecu wun walɛ cu pɔrten ciɛ wurɛ naan kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ni discipline riɛm Yecu kärɔɔdɛ bɛ ji̱ jakä lɔr in walɛ kɛ ciöt Yecu. Kɛ man ɛ riɛm kɛ kui̱ dueeri. Man ɛ riɛm kɛ kui̱ dueeri. Wä riɛm kɛn bä rɛwdɛ. Just kɛ mi ni dam rɛw bi rɔɔdu la kuɔr Yecu. Ŋäth tëëk mi ci liŋ kɛ kui̱ riɛm kɛ kua̱r. Wä riɛmdu cɛ ji̱ cɛ go̱o̱r. Riɛmdu cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ Yecu ɛ dual. Riɛmdu kɛ tiɛɛl ni pa̱a̱r ɔ Yecu. Ɛ mor ɛ la nɛy ti guɔ̱ɔ̱r.